Halo, halo. Kukkang lagi mendung, guys. Kita pantau-pantau dari atas. Sekitaran Kukkang, Kecamatan Rimbun, Kabupaten Tana Toraja. Berhubung karena musim penghujan, seperti kita lihat, air sungai lagi malutu, guys. Kita intip-intip ke sana bagian pasar ini, guys. Pasar Rimbun. Oh. Ini arah ke Makale dari Toraja bagian barat. Maulu ke sana. Indah sekali kita lihat dari atas, suasana cerah. Kukkang. Ini Kukkang, pelabuhan Kukkang ini, guys. Masih dalam rangkaian kegiatan melantang atau pemondokan untuk persiapan upacara adat pemakaman atau rambu solo' almarhum Nenike di Kukkang, Kecamatan Rimbun, Kabupaten Tana Toraja. Oh, kita lihat sekeliling lokasi sudah hampir berdiri semua pondok ini, guys. Ini sementara dibikin ruangan penerimaan tamu atau lantang karampuan. Sudah berdiri juga tiang lantang karampuan ini. Napake anu, napake pia. Eran na, napake eran tong lado. Iya mo pake tilo talapio tilo dolo. Ala ini dolo tu anu. Tilo dolo. Dia dipake. Iya. Bisa bukan lando ni. Bisa bu di joto pasti jo. Landono napake. Titi eran kondi. Mana mereka di pantolo bale, Tante? Oh, susi apa dia tu? Sama kula di piung. Oh, nalapa ya te mikua. Ini ikan ini, guys. Ikan. Lapa ikan. Lapa ikan. Lapa ikan. Iya. Iya. Oh, papiong lo to, guys. Mampu papiong. Memang pute pararang ya. Panta pararang sudah masak bersama papiong. Oh, perché tante? Oh. Sementara berlangsung pembuatan tako ini atau putu. Oke, siapa disanga tako te? Jadi masing-masing orang mendapatkan satu buah tako. Ini nanti, sementara bikin tako, guys. Paketnya dengan daging babi. Oh, MBG Toraja. Wow, wow, wow. Dulu SMP deh dulu. Oh, berarti aku mungkin SMP. Iya. Online, online ya. Pira tako le garaga, Tante? Weh, ratusan. Age mo 500? Ah, buda maro le. 150. Sidi sare MBG te. Sidi MBG le. Oke. Anu kate, MBG lokal di te, te sena mentu. MBG masyarakat le. Yo. Nyo mana sekolah. Lokal ini. MBG ini. MBG lokal masyarakat Rembon. Iya. Betul, betul, betul. Oh, iya, ini kan pernah. Dari dulu di Laku mande kira kayak tante? Oh. Oh, begitu. Udah kan dari kantor dari putih. Iyo. Melo tu dah. Iya. Mudah-mudahan aku nak anu. Mantap. Oke, baik. Anu, bagian makan toh. Bagian makan dan bagian dapur tolong. Bagian makan dan minum. Bisa, ya. Jori kita piringmi, Tante. Oh, tania Tante. Oh, iya le. Kande pararang. Oke, baik. Ganti, ganti piring, guys. Ganti piring, guys. Ini sarapan, tapi iya, sarapan tengah hari. Tengah hari. Iya, sarapan. Sarapan makan siang, le. Makan siang. Kenapa sarapan sih kalau makan siang? Mane la mattana-tana, la mandawang mo ya ma'sarapan. Oh, iya, iya. Te lu ya na tonga titik de sola nasang. Ini sebentar dibikin tako. Jadi nanti akan dibagikan per orang satu tako untuk satu orang atau putu. Oh, pakai nasi ini. Belum pi launya. Nanti launya tersendiri. Kurang lebih 100 ini mau dibikin. Tabe. Oh. Salam dari Malaysia. Oke, salam kembali dari Kampung Rembon, Tana Toraja, guys. Ini lantang karampuan ini sudah berdiri tiang atau ruangan penerimaan tamu. Mangka berkat itu apa pulang nanti, guys, ya. Sementara pemasangan atap panimba ini. Kelompokna si Pak Pendeta dai te, pemirsa. Massalimu ya, marinding. Anu apa maksudnya? Kecelakaan tunggal atau tunggal? Iya. Nasadia mo aku do nasa manukku la mallangan Bulukumba. Apa de' mo dadi saudara? Iya. Sapa lu pede-pede? Sara lu pede-pede, ilalai lama. Mana de' ma'salon-salon berjalan, tambah-tambahi tau. Susi ria la. Susi ria salon-salon. Iya. Ianna den orderan to, male. Male, ianna te. Order sara, ih, tidak minna miki. Denna kusondana tu, nalaina Mama Ati nina tu sama komo. Kene musia. Oke. Laku pasuki ini. Laku pasuki ini. Iya, nama sakka. Sampai kan, gue sarai melong ko mai. Tak ko melong. Siapa? Siapa? Siapa komedian? Nanti, nanti kita oto. Na lengko kan ni sola di lama oto na do duka oto. Di Lampung itu. Anu pete-pete. Iya. Anu kan mulai paling anak-anak. Tak pamilon tak dong yo. Yang dipakai mengangkat, ya, Kak? Ondo, tu nene'na lako tinde na. Namanna mo manu, manna mo khusus. Amanna na pemelon. Iya. Dako, atau namanya jangan bilang. Deh, dia pasti anu, si Orla. Yo, den anu na tadi maka pasang anu rek yo. Osama bin Laden. Apa dia? Ini tu avion tamampu gara-gara mariko bangko mi. Dibokkai mate papiong, pemirsa. Mirapat mo kami mita kumande. Melo mo manasunna, oh. Tandai pia do, sapa pagi sindolo tenena. Boleh melo, Tante? Oh, lalu kamu tujuh, eh? Ini khusus ini buat kepala ini yang disusui, guys. Iya. Khusus buat kepala. Oh, tallu. Biden dari bengkan dah kau te, guys, ya. Saba' tallu kan tu kepala nina. Iya. Weh. Mampu mo te misa', eh. Au. Na la mapura na tubu na terus jalan. Iya, le. Oh, lobang dulu ya. Oke, baik. Apa ya? Hah? Bunyi lah. Oke, Bos, selesai, Bos. Ah, pengaku ri panitia. Oh, kali ini ya, teh. Weh. Oke, Om. Jalan na to. Mangka matugas kita bagian papiong te, guys, ya. Iya, jago. La sile mo kami, pela kami le. Woi, pala je deh depan. Lewat depan. Lewat depan. Bara kamu turami kua, den komi kua lunde to lako, den kua lunde to so. Jadi bingung ki. Neng TV. Ramati. Piong, iya. Ini aku telepon. Ini selanjutnya akan dikemas khusus untuk lauk atau pa'piong. Indo-indo maktawa, eh. Tugas nomor indo-indo. Oh, malassu, guys. Si lima. Iya. 32. 32. Apa momo? Dikemas lagi untuk satu orang per orang. Iya. Oh, anu, 31, guys, 31. Eh? Tumi. Timpa bagian atas. Anu, bilang mi, uban ka. Iya. Kasih nyala dulu itu lampu. Itu yang di atas. Ini yang besarnya nggak nyala kah? Masuk samping. Oke, baik. Ini keranjang besar. Iya, pada tangan ini lebih bagus. Nah, sayurnya ditambah. Ada sayurnya. Oh, ya, sayur mana? Ada, ada. Mana mi? Oh, iya, tunggu, sabar ki. Oh, iya, udah ditambah, udah ada. Oh, iya, mau. Oh, ini sudah mendarat. Anu, Pak. Pas anu. Oh, sama sih. Utan tu, utan tu. Oh, sama. Oh, iya, itu tuh buku atau? Oh, salah. Mak, indah kok, Mak, pertama. Ke sini kami dulu, Tante. Mak, pertama. Iya, pas samping nih, pada. Samping. Pertama samping, Tante. Jangan masuk tengah. Ini masak nasi. Jadi, isi dengan lauknya. Dah, Pak, Nenek, Nenek. Apa? Iya. Na kami mo. Madokko mo tu lansia. Iya, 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 iya. Sudah ada kah penerus? Isi langsung keranjang, Nek. Beme, beme, beme. Ndak ada yang itu keranjang begitu. Nah, itu nanti ada, atau rokok. Kennano, ianna buda mutiro to kapua karra'na. Banyak-banyak. Iya, Tante. Dami buku na sambang ni den persti ku joko. Oh, iya. Apalagi. Tapi sabar komi dolo, Lena. Na plastiku pa yo. Sabar, sabar komi dolo. Oh, iya, iya. Oke, baik. Nasi lasa lantak dolo titong mani mi. Tanggal pa konten. Sabar dapat ya makanan dapat tuh. Batu catatanmu, Nenek. Ini kita sudah tiba waktunya istirahat untuk makan siang dan sementara dipersiapkan jamuan makan siang dikemas seperti ini, pemirsa. Ini daging babi akan dikemas bentuk tako. Iya. Ini kita istilahnya di sini tako. Dikemas masing-masing untuk dibagikan satu tako satu orang. Di mana paketnya itu daging babi dengan nasi. Nah, ini sudah lengkap dengan lauknya di dalam. Ini sudah paket nasi dengan lauknya. Sudah diisi masing-masing nasinya. Daging. Laki-laki. Oke. Dihitung ka turun ini. Ini ratusan kemasan ini dibikin. Oh, plastik ini nanti, Tonto. Anu, enak ya, begitu. Indo-indo lagi sibuk maputu ini, guys. Bikin bingkisan. Jadi, ini untuk masing-masing satu orang satu bingkisan. Langsung ko ma'wisi nani, simpul. Lengkap nasi dengan lauknya di dalam. Tinggal disantap. Tinggal ballo. Siap santap makan siang. Jadi ini kemasan untuk makan siang masyarakat. Oh, iti pe, mane rampo. Tamba-tambana. Ini sudah jam makan juga, pemirsa. Di sini sudah menunjukkan pukul 11.45 waktu Indonesia bagian Rembon, guys. Sudah tiba waktunya untuk istirahat makan siang. Alam banget itu, Bu, ini. Ai, te, Bu, Bu. Ini kita dulu, nih, te, pernah. Oh, ini ya. Ini sudah siap dibagi ini, pemirsa. Oh. Sudah siap santap yang Sudah lengkap dengan saunya. Oke, di sana lagi. Oh, ini bingkisan khusus ini. Khusus untuk agama anu kayaknya ini, agama Pentakosta. Apa, Tante? Oh iya. Ini kamar mayat ini, guys. Jadi ini masih ditutup. Kayaknya belum bisa dibuka ini. Kamar, jadi posisi jenazah ada di dalam kamar sini. Oh, gitu kan, no. Karena anu, tidak semua barangkali karena Muslim pada dikenal semua tidak tahu. Iyo, par bang mina tang terro kada ke de. Benar ke, la'bi do. Iya, nopo ki bawa ki la'bi. Oh, pasti dia terro na to. Iya, iya, iya. Ah, oh iya. Te sana anu tu, masalah dako to tu, anu, kantong plastik dia jo, tallu kosong pa tanta. Iyo, aman to. Te sana sule kosong plastik malarang. Iya, iya, iya. Ya tu plastik malarang ni na tu bisa. Kote sana pada na sule ko anu kosong tu plastik. Oke, gara-gara mai buda-buda. Gara-gara mai buda-buda tanta. Tae na la torro dulu. Buda plastik kosong jo. Mabe. Tara kami ma masker. Anu, sesakan tu toma-toma anu. Iya le. Pangatta jo. Saya kamu rokok-rokok sih di le. Una kamu mangkamo komi dikua Nina, jadi Peri mi to kupokada Nina. Waduh, ya, Bang, kita lako toko. Ya, bisa kah ini saja? Ini saja. Apa? Iya. Tapi kuterima ke anu. Aduh, kosong tuh plastik merah teh lah. Aduh. Ini kunanda bang, ini nih. Song. Oh, denpa ya harapan dako tanta. Damo mi ragu. Tidak ada harapan. Kosong plastik merah. Ini sudah hampir selesai diisi lauk masing-masing. Ini sudah siap-siap dibagikan ini. Oh. Ini bisa ya, si lima dako tadi. Oh, selesai perbungkusan. Iya. Ini saja, masukkan plastik merah. Ini bagian anu, kepala pembagian ini. Perkolombusan khusus laki-laki. Kepala, eh? Khusus laki-laki. Oh, khusus laki-laki lah. Oh, saya ngarang kayak Indo-Indo ya. Sama sih ya. Cuma dibagikan. Iya, jadi laki-laki dulu lah. Oke, baik. Oh, kami muane la diben dolo da lako tu pabukku, guys. Iya, iya, iya. Ina muane diben dolo tu pabukku lah. Mantap. Iya, iya, iya. Iya, Mira. Uhuy. Wow, benna nasang mo tiang, pemirsa. Ini tiang lantang penerimaan tamu. Sudah berdiri tiang untuk lantang karampuan ini. Dan sudah detik-detik memasuki acara istirahat atau makan siang. Ko anna mangka mo dibukku lan te kande ko, bisa maki kumande to, guys. Oh. Anu, Mira. Eh? Lobet mo. Oke, satu marana dicas. Sesaat lagi kita akan sampai di acara istirahat atau makan siang. Jadi ini sudah jam juga, sudah jam 12. Sudah jam 12.00 waktu Indonesia bagian Rembon. Om, agi-agi opa de dolo. La istirahat ki. Iyo. Membasa mo kami. Iyo. La dicas dolo tu baterai. Lobet mo. Oh iyo, patamai rorona to, dadana songka. Dako sokka mi ke tae rorona yo. Ambara to dana lobet mo ki to dan mi, bendo. Bisa pa diparuku-ruku le. Na roro mana lan pertama mesa jona. Iyo, roro mi da. Barana kete bagian atas te. Oh, la sembahyang maki, guys, sudah makan siang. Oh, makan nasi. Balaku dia mau makan siang, le, balik kan itu siang. Oh, tassu mo pa Columbus, guys, ya. Eh? Kurang nomor kaya? Ya, turun, turun, turun. Ya, mau berdoa kita, weh, turun. Turun, turun. Halo, pindah saya. Pindah dulu, ade-ade. Aduh, awas, nah. Ade-ade yang baik hati. Di dalam, Ampun. Istirahat dulu, bapak-bapak, istirahat, kamu dulu. Ya, istirahat makan siang dulu. Berdoa sini, mari. Mari. Bosku. Bosku. Tidak semua orang sayang, den to te ma'sarapan na rampo, Pak. Naku te anakku ma'sarapan. Ya, apa toh? Na dua are kukande anakku dia. Jam 1 mo te, Om. Iya, ai. Te pabayang. Jam 1 mo, Om. Om. Kita istirahat dulu untuk makan siang. Oke, cuci tangan. Oke, baik. Kita bersih-bersih dulu. Kita bersih-bersih dulu untuk makan siang. Oke, Pak Pen. Oke. Segala sesuatu beres mo. Ada waktu. Iya, ada waktunya. Ada waktunya kerja, ada waktunya istirahat. Ada waktunya untuk mengisi. Ada waktunya untuk mengisi perut, badan. Ya. Iya. Oke, baik. Oh, tau. Oh, tau. Wah, apa na? Oh. Bubar dulu, bubar. Oh, duduk ke beli lama itu, guys. Mata woi. Ambil deh, Ma. Woi, kolo, ambil. Ambil deh, Ma. Aku untuk tu. Aku ah. Lo to so na kariting, oh. Apa tu kamu? Lo so na kariting. Ya mai kuperangitin deh. Apa rambe riama, ambe riama? Aku mo. Iya, Le. Tabang apa, Le? Oh, inde mi. Muane mangka dipokada na. Sangse mo. Suka busa, guys. Eke mitiro te, misang kosong te jerigen, tapi den isina lan, tiro lele. Oh. He, ya ke tiro sepintas te. Misang jerigen kosong. Ah, kosong tongan te, guys. Oh, ini tu den isina. Suaki lo soro na te sa lo bangori ben ja susi to apa para. Konjo kulangan. Oh, dedek mi. Ade, bisa mereka didedek tu gong. Be bisa bentuk datu ya. Ya te kelompokna anu so tu tae pa Osama bin Laden. Itu dah, dami langit tu. Tu pira? Anu mo tau jo na, pira? Ah, na inang susina, ta tu dana ni susina sangala, dingki tu mari tang dia, dente. Susi kami tu na, tae mi kami jam 1 dako, tae pi kita dia tu. Iya, tae pi. Sawang kamu kang kumande. Iya. Oh, ya bang, kita tidur itu ya, siap sembahyang. Oh, na tande kamu siap kan lah apa? Ah, na din pa pendeta itu na. Kan lah apa? Sia anu majelis. Io mo na lana peseman na pa pendeta tu mekina noni. Io mo ya. Di sembahyang dolo mani bagi deh. Sembahyang dolo, dah hangam. Iya, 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 iya. Sabana, anu dolo. Biasa dibuka dolo na apa? Iya. Cocok. Ada, ada, ada. Nanu kelompok apa tu tamu tu? Anu, den, jemaat. Oh. Kusanga sisonda-sonda kinanu bagian-bagian anu. Oh. Kinanu pantan tama bang ada. Ah, ya te, ya, lupa jemaat. Bukan siapa, sama jemaat. Iya, iya. Bukan setempat, maksudnya begitu. Iya, iya, iya. Jadi ketika ampa syuting te, agi agi ma syuting, ndak ko, mana mandeki. Tapi kurang-kurang tu te sapa iam tu tak tuan. Anu tu cuaca nina la, ya kena tena orang nina, buda lu tu rampo te. Manguru kopi rak ini saudara nak tandai. Tandai manguru. Ade, Mike. Ada. Tarik kan noni? Ada. Oh. Ah, ada. Oh, connect mo Papen. Cek, satu, dua. Oke, baik. Tabe' lako kita mintu' sola nasang tu ma'joren lan te attu totemo. Sipato'ki tontong ma'kurre sumanga' lan olo mala'bi'na Puang Matua, belanna pangarondongna lan te pengkarangan tu takarang sola keluarga. Maikomi lan sitarru'na, la untarimaki kande pa'kamaseanna Puang Matua, ullendu'i keluarga, ta massambayang. O Ambe' dao suruga, ma'kurre sumanga'kan mati olo mala'bi'mi, belanna kikanassai tu diona mamase pa'kaboro'mi la'bi paraka lan te allo totemo sisola keluarga, ma'din kipatengka pira-pira uluanna te pengkarangan tu ma'din kikarang. Passakkei tu iannato, na ma'din tontong matoto' kipake sisola keluarga, la untingayoi te umpalimpunni batang rabukna to matuangki, ke attunnamo Puang ussorongangkan attu melo. O Ambe' dao suruga, melayokan lan te attu totemo, la tarima tu diona kande pa'kamaseammi, ullendu'i keluarga, kisorong mati olo mala'bi'mi, anna kamu tontong umpassakkei, na matoto' tu batang kaleki tarimai, sia la umpatarru'i tu pengkarangan, kitingayo pa sisola keluarga. Mintu'na to Puang kamessoronganna keluarga la mipassakke, na tontong na maupa' sitarru'na lan katuoanna, kipada-pada duka padangki ma'rupa tau lan te kuli'na padang, untarimai tu diona mamasemi tama katuoangki. Lan sanganna Anakmi Yesu Karistu, Puang sia Juru Salama'ki, ki massambayang. Amin. Amin. Sudah waktunya pembagian bingkisan. Bisa sih. Ode, mikas kamu tuh, Tante? Ya. Minang. Terus ke sana, Ke. Weh, kena yuk. Pembagian sedang dimulai. Iya, iya, tadi, tadi. Woi, kuah, kuah. Oh ya, sabar ya, sabar. Sabar, sabar. Kakimu, kakimu. Kakimu. Ammu pakarya dulu na, namanya ku kembali. Ini apa? Iya. Oke, Om. Oke. Oh, iya, iya, iya. Gampang itu. Aman itu. Oke. Selamat makan. Halo. Wayar ka bingkisan kita munda. Weh, ini kita punya bingkisan, guys. Iya, bingkisan. Sudah ada kita punya. Cukup nih, guys. Bingkisan. Oh. Mana teman ini? Oke, oke. Kasih situ saya, nah. Iya, kurang. Oke, baik, kita istirahat dulu, makan siang, pemirsa. Iya, iya. Apa? Apa? Ini soalnya masih harus siap lima. Ya. Pinuli batu iko tu talo na kata. Makan. De, anu te. Ini. Oh, kenapa ini adik-adik tidak makan? Sudah kenyang anak-anak, Lek. Sedikit ji dimakan keluar anak-anak kenyang. Kita makan dulu bagian dalam. Ada lagi, oke, baik. Kita istirahat dulu makan siang. Dan sekalian kita pamit ini karena mungkin setelah makan siang kita pamit dari lokasi, guys. Oke, baik. Kita akan berjumpa lagi untuk acara selanjutnya. Kenapa tidak makan? Masih kenyang. Oke, baik. Kita akhiri. Selamat siang dan sampai jumpa.